Arui, lairik pao khamathā hi ishi Tangkhul tuina masāranglakha, Shapshi tuina eina kateokha khalatmihaoga. The meditation for this morning is taken from the Gospel according to Saint Luke, chapter 11, verses 1 to 13. This is the Lord's Prayer and the additional explanation given by Jesus. Those who read the Bible regularly will notice that the Lucan version is shorter than the Matthean version. The Lord's Prayer found in Matthew is longer than the Lord's Prayer found in Luke. According to biblical scholars, if it is shorter, probably it is the original. Matthew might have added to the original. So here we have probably the original version of our Lord's Prayer. And here Jesus says, "Knock and it shall be opened, ask, you will receive, seek and you will find." That is the explanation, one of the explanations that he gave after he taught his disciples how to pray. So in that case, is Jesus giving us a blank check that we can write any amount? If we asked, will it be surely given? If we knock, will it be surely open to us? If we seek, will we surely find? Did Jesus give us a blank check? Many of us in our prayer life, we struggle with this issue. And we are not alone. For the past 2000 years, Christians have struggled with this. How do we understand and practice our prayer life? Yes, when God answers our prayer, our faith journey is easy. But what happens when God doesn't answer our prayer? And your prayer is legitimate, right? For example, if your loved one is sick, you pray. Certainly, you should pray. And if your loved one passes away, how would you understand that? Is that God saying no to your prayer? Is God rejecting your prayer? Generally, we Christians have understood prayers. We say that prayers can be answered in three ways. One is, yes, God will answer our prayer by saying yes. One is no. One is wait. The most difficult part is waiting. That's a difficult part. But the most difficult part is when God seems to say no. From the Lord's Prayer found in Luke and Jesus' explanations, it becomes clear that prayer is not a monologue between you and God. It is a dialogue. You are not bringing a list of things that you want God to do for you before God. But you are talking with God, and God is conversing with you. So it's a two-way conversation. And in any conversations between two people, there is a development of relationship. So primarily, prayer is not about asking and receiving. It's about relationship. How do I develop my relationship with God? A hint is given there because Jesus talks about a friend asking a friend in the middle of the night for food. Children and parents' relationship. So at the bottom, there is this idea of relationship. Through prayer, Yes, we do ask God for certain things, but prayer is primarily about developing relationship. If we look at prayer in this way, then our understanding of prayer and God will be deepened. Maybe we will not receive what we are asking for. But certainly in the process of talking with God, conversing with God, our relationship will be deepened. And so if we receive what we ask, we will receive it in the right spirit. And if we don't, then we will be able to understand and leave it to God's wisdom, although we may not understand it. And if we have to wait, then God will give us the patience to wait upon God. In the Lucan version, the end, the verse 13 is about the giving of the Holy Spirit. So prayer is not always about receiving what we asked, but it is receiving the Holy Spirit. Once we receive the Holy Spirit, then whether we receive our request or not becomes secondary. It's not primary. When you have the Holy Spirit, you have God. And when you have God, what else do we need? Because God is everything for us. So remember, according to the Lucan versions, when we pray, Jesus is not giving us a blank check, saying that, yes, everything will be given. But one thing Jesus promises us, that the Holy Spirit will be given to us. And that, I think, is the key to our prayer life. When the Holy Spirit is with us, then everything has been given to us. Ithumli atam kachida seihā sālu kaji hi Jishuna ithumli katommiya. Matailāk eina Luke wui lairik hili Jishu hiya seihā kasā Jishuna. Matthew lila seihā sāi, Mark lila sāi, John lila sāi, kha Luke wui Jishu hi seihā sāmeithui kaji Jishuna. Ana ithumli seihā sālu kaji a tui main kahāng maningla, kha awui mirin einala a ithumli tamchithei jina. Arui hikhai thili Jishu seihā sāi. Awui sākhangathabing a makapangranglakha a seihā sāi. Mili maraimiranglakha a seihā sāi. A azak maonranglakha kaphungtungli seihā sāi. A krushli mavāranglakha seihā sāi. Peter wui vang seihā sāmi. Krush tungli seihā sāi. Awui manglā kacho atam tharan chili seihā sāi. Kaja Jishu Khristana theiya. Awui pangshap hi Varivarā eina ngashikda khalei atam tharan hili awui pangshap, awui mirin kakhalat chi ungkatāna chi theihaokida ana seihā hi sā jina. Seihā hina Jishu eina Varivarā hili ngashik khangasak thāda Jishuna seihā kasā hi saklāk eina khui. Awui sākhangatha akhana ali John rahikmina awui sākhangathabingli seihā tamchithei thāda Ojā nala ithumli tamchitheilu chieina Jishuna aruiwui seihā hi tamchithei jina. Aja ithumwui akhum hili zangda khalei, Luke wui akhumli zangda khalei pa hi Matthew wuili shumeiya. Kha shukhamei hina original pada leira da Bible kathembing hāngda lei. Hili matailāk eina Jishuna khalat khami pava polu mira, phālu samphangra, shaolu shomira kaji. Tangkhulnaobing hi, hiwui tuingashit hili pheisin sālaga ithum hi ringda khaleina, seihā sāda khaleina. Ithum katonga seihā sāi, iwui mirinli Tangkhulnao seihā masālākmana chi aja rāshun masamphangranga. Shapshiwui ngaleili aruiya Varivarāli mashitsangthuda I seihā masāmara kaji mi kachungkha lei. Kha Tangkhulnaowui ngachaili aja rāshungda i seihā kasā mashitsangmana, i Varivarali seihā masāmara kaji hi, hikathā mi hi i masamphangranga. Ithum shitkasang hi thuksālapai, paisālapai, saikora ithum hi seihā sāi. Kala Varivarana awui lukhamashan lung chili ithumwui seihā kasā hila ngahānkāmi papamai. Chānjam sāda ithumwui apam atam hili achon tangchang chi ithumwui yorla kasā Rinnim Shangchakhu einana. A hi marlak eina kazāhaokida ICU li hai jina. Chieina ishi church na awui vang seihā sāmilakha, a hi aruiya raihaira. Ashāvā eina akatola Manipur wui eina ali ngahākhavai vang katāna. Ashāvā eina ashānila Kolkata, akha hi Bengali, Kolkata wui einana. Ashāvā eina ashānila Kolkata wui eina tā jina. Ithumna Varivarali ngakaolakha, Varivarana ithumwui seihā chi nganāmilakha, ngahānkāmilakha, Rinnim hi aruiya phāsanghaira. Ithumna phasā maringkaphā atam tharan chili seihā sāi. Ot kaphā atam tharan chili ithum seihā sāi. Lairik katambingna seihā sāi. Kala shimkhurbingna, ava avābingna naobingwui vang seihā sāi, naobingna marākha kala ava avābing vang seihā sāi. Leikhalonbingna business sāda khaleibing china iwui business hi phākhavaiwui vang da Varivarali seihā sāi. Ithumwui ngachaili arui ishiwui member Songaning Rungsung, a hi Mister North East wui vang aja hapta hili Guwahati lunghaora. Ithum kachungana awui vang seihā sāmida leira, anala seihā sāmida lei. Akhalattawui vang sāda leira. Ithum seihā kasā hi ithumwui mirin shongza hili ithum sāshon jina. Seihā kasā hi shampat eina hithāda ngahānkāmi ji. Akhaliya Rinnimwui seihā raimilu kaji ma da ngahānkākhami thāda raikhami ma. Ithumna kapo chi Varivarana ithumli khami. Kakhaneli ngaraisālu. Kakathumli angga kaji. Angga kajipa hina ithumwui vang sakmeithui jina. Shitkasang ithum shitsanglāk eina seihā sālaga khisāda angga jihao. Angga kaji hiya shim akhali vālaga akhavābing lui vāserkahai mi shimli kapak mapam, ayarli, o hipa shi, hipa shi holaga hipa akhana khamong mashokhami kathāna. Malung ringrak kajina. Ngarailu. Varivarana marākhali ithumli ngarailu kaji kahāng lei jina. Maram leida kahāngna. Maram chi hila kaji khi theiura, kha hithāda ithumna theipai. Naoshinao akhana, zingkum phangā tharuk naoshinao akhana, ava avāli car lomilu jisi chiya, ava eina avāna lomirala? Naoshinao zingkum phangā tharuk china gari, car khi thaorar kida. Chieina mashoila ngarailu jihaora. Nanaoda ngalā kaphā kahaina, yaron kaphā kahaina, chili minaora jihaora. Ngarailu. Mamimara kaji maningmana. Kha ngarailu kaji hi ithumna kahāng thāda Varivaranala marākhali ithumli ngarailu kaji hi leipapama. Lukwui akhum khani chili Simeon ning mazinglāk kahaiya mi akhawui khararchan zangda lei. Ali Manglā Katharana marānmi kahai, na mathiranglakha, na mik eina Messiah chi theira kho, da ali marānmi kahaina. A rarkahai atam tharan chili, Jishuli ava avāna Jerusalemwui khorumshim chili thanrā thanghon chi Simeonna amik eina theikhui. A zingkum harangkha Messiah chili ngarai. Awui seihā chi Varivarana na ngarailu kajina. Sakkhamei pava ithumna seihā kasā chi masamkaphang. Ithumna Jishuwui mingli sāhaira, ningtharda sāhaira, shitsangda sāhaira, kala ithumwui mirinla tharzari eina ringlakha seihā sāhaira. Kha khiwui vang eina iwui seihā hi mangahānkāmithu? Jishu mingli sāya. Jishuna Johnli hānghaola, iwui mingli pokha ina mira jihaola. Makahatlākla mira jihao. Jishuwui mingli po, kha masamphangthu, khiwui vang da. Hilāka kaji mahāngrarmana, kha ithumna Jishuwui mingli kapo chi i khalattawui vang selfish sāda jihaora. Pokha masamkaphangla ngavai. Otsakwui akhum 19 chili pāngmon khare Shevawui naomayara shiniwui maramli zangda leida. Naomayara shini hina Jishuwui ming singlaga kameo hi kashamshok kida sā jila. Kha athumpava Jishuli tekmatei ngasak khavai vang maningla, kha athum khalatta khangkā khavaiwui vang, athum khalatta maiya khavaiwui vang, Jishuwui ming singlaga chipi kazang akhali Jishu mingli chipi shokhaolu da athumna rai chi kashamshok khavai sā jina. Kha chipi china athumli Jishu khipākhala i theiya, Paul khipākhala i theiya, kha nathum khipākhala matheimana da athumli nganur kazamlaga athumli khamā sāzaowa. Athum Jishuwui ming singa seihā kasā chili, kha athum khalattawui vang sāhaokida seihā chi mangahānkāmimana. Kaikhana hāngda mi tharakha, mi mashungakha seihā chi ngahānkāmira da hānga. Mai mashunga, Jamesli hāngkahai thāda kathara mi akhana seihā kasā hi pangshap leiya da kahāng chi mashungpapama. Kha Varivara hi morei kaphungabingli leikashi sāhaokida ithum saikorawui morei phungsai chilala, ithum saikorawui seihā hi Varivara hi nganālaga ngahānkāmi jina. Khashina khalok eina Phariseewui seihā kasā chi, Varivarana khashina khalokpawui seihā hi khuisangmiya, kha Phariseewui seihā hi makhuisangmimana jida. Pharisee hi kathara mina da, kha khashina khalokpa chiya morei kaphung mina da. Morei kaphungawui seihā hi Varivarana khuisangmi. Chieina ithum kathara mimangwui seihā khuisangmira kajipa chi maleimana. I tharphungra kaji maleimana. Morei phunglala Varivarali pohaiakha Varivarana ithumli ngahānkāmi. Kaikhana iwui seihā hi mangahānkāmiakha i shitkasang vātkahaila dala thāda phaninga. Matthewwui akhum 21 chili Jishuna hānga, shitkasang leiakha phungrei hili ithumna arui phurshoklaga samudrali horsanghaolu jiakha chithāda sāra, shokra da hānga. Shitkasang leiakha. Chieina ithumna seihā sālaga mangahānkāmithuakha ithum shitkasang vātkahaila? Chila maningmana. Shitkasang jihaiakha Bible lungli Paul hi shitkasangli tharkhamathengli zangkahaina. Kha Paulwui seihā kasā mangahānkākhami akha lei. Corinthnao kakhane chithi chiwui chili akhum 12 chili Paulna hithāda hānga. Iwui asāli kashat kazang chi ina Varivarali kathumshida poi, khuishokmihaolu da. Kha makhuishokmimana. Paulna shitsanglāka, Paulna mashunglāka, kha awui seihā hi mangahānkāmimana. Chieina ina mashitsangthukida mangahānkāmina chila ithum mahāngpai china. I mamashung chieina Varivarana mangahānkāmimana chila mahāngpai china. Paulli langmeida Jishu Gethsemanewui yāmgui chili, anala tengkot hi iwui eina khuithuimihaolu da Avāvali podala, kha makhuithuimimana. Jishuwui seihā chila chi makhuisangmimana, chichang chili. Jishuwui khamashung, Varivarāwui naomayarana. Kha ana kapo saikora ala masamphangmana. Theilala, Paulwui seihā chi mangahānkāsai jilala, Paulna Philippians wui chiliya, Khristawui lungli i saikora sāshapa da hāngda lei. Khristawui lungli. Chithākhamei eina ithumna seihā sāda khalei hi Varivarāna mangahānkāsālala, Paul thāda i sāshapa kaji ningai pangshap hi ithumlila Varivarāna mira. Jishuna awui seihā tengkot hi khuithuimihaolu kaji hi Varivarāna makhuisangmisai jilala, ana awui manglā hi kathi atam tharan chili Varivarāwui pāngli horsanglaga thi. Varivarāna mangahānkāmithuwa da ana awui shitkasang chi shimānkahai, malaikahai masāmana. Ithumwui seihā hi khipānakha hilāka kaji hi explain masārarmara. Matheikapā kachungkha leipapama. Varivarāna ithumli anga chiakha ning mateosa. Maram leida leira. Maram leida leira. Nawui naona bazar li vālaga khainao zanlāk kahai chi theilaga, ava avā ili hi lomilu, i hi eina ngareonao kajiakha khai zanlāk kahai chi na ali lomirala? Malomimara. Kajipao nana theida leila, khai chieina ngareokha ali sāzura kaji chi. Chieina marākha khalei Varivarāna ithumli anga jihaiakha maram hi leida leida khaleina. Aruiwui country wui laa kasā Garth Brooks na Unanswered Prayers kaji laa akha lei. Mangahānkākhami seihābing kaji laa akha leida lei. Ana laa hi mi akha Pat Elgar kaho mi akha anina ngasoda lengkakāna, lengkashokna. Thālaga ana Pat Elgar pa hina awui mirinli pheisin sālaga laa hi lengshokna. Kathākhala jiakha laa hiwui background hi kathākhala jiakha Pat Elgar hi yaronda leilaga ngalānao akhali a hi leishisā jina. Chieina ani hi sakzālākra da ani hi thāda seihā sālaga kāna. Kha naoda rarmamān college li kavā atam tharan chili ngalāva chi mayarnao khangatei akhana, mayarnao khangatei akha leishithuilaga shimpān thuihao. Pat Elgar pa hila shanao khangatei samphanglaga shimpān thuihao. Chieina ana yangunglaga laa hi khalengna wo. Chieina laa hina kahāng panava, Varivarā khareli inina, ini ungshung khavai da seihā kasā chi mangahānkākhami vang ningshiya da laa hi khalengna wo. Ngahānkāmisā chi, aja i ipreiva, ina ringphālāk eina so pamda khalei ipreiva hi i masamphangsāmara. Thākhamei eina ina leishisāpavana aja ringphālāk eina agahara chālāk kahai, kashunglāk kahai samphangda khalei ala masamphangsāmara da hānga. Chieina iwui seihā hi mangahānkākhami vang ningshi, iniwui seihā hi mangahānkākhami vang ningshilāk haira kho da laa hi lei jina. Unanswered Prayers, Garth Brooks na kasā chi. Seihā kasā hi ma hithāi, hina kaji hāngshilāka. Kha ithumna makahatlākla hāngkapai akha lei. Varivarana nawui iwui seihā hi nganāsangmi, khuisangmi. Kha ngahānkakā maong chi ngathei. Ithumwui vang, ithumna Varivarali seihā kasā atam tharan hili, Varivarali nganaimei. Chipa china khamataina va. Ngasotnao akha eina i khararchan sāmamānakha iniwui ngashit khangarok hila thuksangmamāna. Chieina iwui ngasotpa china ina ningkachāng katonga saikora masāmisai chilala, iniwui khamashit, iniwui khangaso chiya masuitālākmana. Varivarali chithā papamei. Seihā sāda leikha, sāshonda leikha, Varivara iniwui khangashik hila ngazipmeikhar, thukmeikhar da lei jina. Varivarali nganaimeikhar da lei jina. Chi ithumwui Varivarawui, ithumwui seihā ngahānkākhami khamataipa chi, Chilāka. Ina kapo pa chi maningla, kha seihā sā chieina Varivara ini mashitmeikhar kahai pa chi, china akhana wo. Kala aja Luke wui khararchanli shenglāk eina zangda khalei pava, tuizā 13 chili zangda khalei pa chi, ithum seihā sākha Manglā Kathara mira jida leida. Seihā sāda khalei ithum saikorali Manglā Kathara hi Varivarana mida khaleina. Manglā Kathara chi ithumli rākazang atam tharan chili, ithumwui mirin hi onngasak china. Ithumna Varivarana kapo chi Varivarana khami atam tharan chili, ithum ningai mathālāk eina ningshi theida ithum samphangra. Varivarana ngarailu kaji atam tharan chili, Manglā Kathara china ngachonlaga ithum ngaraishapra. Varivarana angka kaji atam tharan chili, Manglā Kathara chinala angka kaji chi ithumna khuisangkapaiwui vang ithumli wuklung hi sāmathāmira. Langmeida Manglā Kathara china ithumli kasatsangmilaga, seihā sālaga, ithumwui shimkhurwui mirinla, church wui mirinla, yurwui mirin hila ngacheikhavaiwui vang Varivarana Manglā Kathara chinala ithumli ngachonmira. Khamataiya pa chi china. Ithumwui seihā kasā hi kapo saikorali ngahānkāmira kaji pa china maningmana. Kha ithumna seihā sākha Varivarali ithum nganaida ngashika. Chimang maninglaga seihā kasā atam tharan chili shitkasangranu mashitkasangranu, seihā kasā atam tharan chili Manglā Kathara chili ithumli mi kajina wo. Da Manglā Kathara kaji ithumli mihaiakha Varivara chi ithumli mikahai dala. Varivarali langkhamei ithum khi posi. Varivarali henmeida ithum khi ngathingsi. Varivara mihaiakha ithumwui mirin chi tācham tāram eina ungtā kahaina. Chieina seihā kasā atam tharan hili ithum Varivarali ningshisa. Kaja seihā kasā atam tharan chili mashoila khami akha lei. Chiya Manglā Kathara hi ithumli mida khaleina. Arui atam tharan hili ithumna Lord's Supper hi khuikāra. Varivarali ningshisa. Ithumwui seihā nganākhamiwui vang, ithumli nganaida kharāwui vang, ithumli Manglā Kathara hi khamiwui vang ningshisa. Kala Jishu Khristana awui asā, awui ashee, awui manglā ithumwui vang chihokhamiwui vang, ithum arui khongpar hili ningshisa. Amen.